Bon dia, bon bini na nos konferensha di prensa awe, djamars, dje sinku di sèptèmber di binti bintidos. Bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos via plataformanan soshal. Tópiko di e konferensha awe ta, Kondishonnan Hulanda mará na kitamentu di 12.5%. Oradornan ku ta ei presente ta nos Promé Minister, señor Gilmar Pisas, Minister di Finansas, señor Javier Silvani, Minister di Maneho, Gobernashon, Planifikashon i Servisio Públiko, señor Ornelio Martina, Kolaborador di Finansas, señor Carvin Eustatius, Kolaborador di Minister, señor Miguel Jackson. Pisando esaki, mi ta pasa palabra pa nos Prome Minister, Meneer Pisas. Danki Corin, un felis meinta na tur esnan ku ta skucha nos via di un òf otro medio di komunikashon. Felis meinta miembronan di prensa presente. Si awe nos tur sa ku loke ku a pasa ayera ta na su lugá pa evitá mas spekulashon. Pa nos komo gobièrnu tur nos rekuento For di dia ku nos a inisiá den pandemia, kaminda ena nos mester hasi uso di fondo di likides, te ku ayera kaminda nos ta tin un manifestashon bou di e sindikatonan, di kual despues esaki ta pinta di bo bai un tiki mas grandi. Den e kuadro ei nos a bin awe no pa tira ku lodo, pero simplemente pa splika Tur transparente posibel. Kiko tabata e historia di e rekuento di 18,5% i kon nos ta pará awor aki mirando esaki? Nos tin kuminsá kaminda e pandemia start na 2019, kaminda despues di esaki gobièrnu a inisiá, gobièrnu anterior a inisiá e trayekto kaminda nan ta bai hasi petishon pa fondo di likides mirando ku nos pais den momento ei no por a apsorbé e krisis ku tabata mustrando di bira grandi kada dia, di kual nan a inisiá ku esaki. E fondonan rekerí ei tabata sigur pa paga e asina yamá nou pagonan di ònderstant, debenan ku gobièrnu por ta tin i esun di mas importante tabata pa paga ámtenarnan. E nan a inisiá ku e promé tranche, despues di esaki a bin e di dos tranche. Na momento ku e di dos tranche a bini, gobièrnu hulandes, Den e kaso aki, pa dia sinku mei binti binti, a manda un karta, dor den e karta ei nan a disidí bini ku kondishonnan. Anto na momento ku nan a bini ku kondishonnan, nan a bai over na e asina yamá Generieke Voorwaarden voor de landen Aruba, Curaçao en Sint Maarten, di kual nan a pidi e tempu ei pa verlagen di e 25% di Statenleden en Ministers, anto nan a pidi tambe pa kita for di un pakete di arbeidsvoorwaarden di alle medewerkers in semi-publieke sector, overheidsbedrijven en publiek gefinancierde stichtingen en overige instellingen. Esei tambe nan a pidi e tempo ei, anto nan a pidi un punto masha importante, kòrda bon, binti binti nos ta, nan a pidi algo masha importante ku ta e slide, por fabor. Nan a pidi pa maximering van de arbeidsvoorwaarden van topfunctionarissen binnen de binnen de semi-publieke sector, inclusief overheidsbedrijven en publieke gefinancierde stichtingen en overige instellingen die voor minimaal voor 50% gefinancierd worden vanuit de begroting. E sobra mi no ta sigui lesa esei, boso a mes por tuma nota di dje. Dikon mi ta para keto kina un ratu? Pasobra awe Ta esaki ta e problematica cu nos tin. Esaki ta riba mesa, anto na momento cu nos logra pa kita esaki, nos por sigui cu tur trayecto cu ta pidi. Siguientemente, mi ke mustra tambe con gobierno Hulandes ta pensa, anto mi ke pidi pa pasa un video cortico di 14 seconde pa nos por yega caminda mester yega. Ministerraad, maar we waren het niet eens. Uh, even kort gezegd, alle voorstellen die op tafel lagen, ook voor de liquiditeitssteun, uh, die hebben we aangehouden. Omdat ja, niet aan de voorwaarden is voldaan en dat er geen uh, politiek akkoord ligt vanuit de landen op de ambtelijke. Claramente nos por scucha, spera cu el a sali duidelijk efo, caminda claramente e dia ey nos a tin mester uso di fondo di likides, kaminda ki nan e eks sekretario di estado señor Knops ta bisa klaramente ku nan a par'é pasobra nos no a kumpli ku e voorwaardennan. Anto einanan mi ke pa nos para ketu un ratu pasobra ta mesun pensamentu gobièrnu hulandes tin semper. Nos a yega na un palabrashon, e tempu ya gobièrnu a yega na un palabrashon di sierto kondishonnan despues ku nos a yega. Nos mester ratifiká esaki na momento ku nos a kuminsá kana den direkshon ku nos ekonomia ta kresiendo. Tur esakinan nos a yega pa ban drai bèk lokualnan ku ta riba mesa pa asina ei duna e ámtenar tambe ku no opstante. Pandemia tambe a sufri inmensamente, anto a kita kondishonnan sekundario for di nan, anto esei tabata pone ku nos dado momento a inisiá e trayekto. E trayekto aki a inisiá dia ku Minister di Finansas a manda un proposishon pa Raad, e dia ta 28, esei mi no ta bai pone riba e slide, pero mi ta kont'é kòrtiku pasobra awe nos ta basta basta hende, anto esei ta bai trese kuné ku e Presentashon un tiki largu, pero a lo ménos mi ta papia el eso, kaminda nos a tuma desishon komo gobièrnu ku nos ta bai kuminsá stòp e versoepeling di e inkorte di arbeidsvoorwaarden. Kebèn esaki nos mester inisi'é, anto esei a bin redundá den un karta ku a wòrdu mandá dor di gobièrnu, esaki señora Larmonie a firma esaki komo minister AI, kaminda nos a bisa nan klaramente ku nos ke e onderwerp tabata democratisch kader afbouw 13.5% korting arbeidsvoorwaarden publike sector. Ke mende ya kaba esaki a bira algu konkreto, pasobra ya kaba nos tambe ta riba mesun liña ku mester a yega tempu pa trae bèk e desishonnan tumá di e tempu aya. Nos tambe a risibí un karta pa lòs p'esei. 24 di yüni 2022, Sekretario di Estado aktual, señora Van Huffelen, a manda un karta pa Voorzitter di Tweede Kamer der Staten-Generaal kaminda e ta lichte toe, pasobra einan si boso ta kòrda na Aruba nos a tin e diskushon ku ta aseptá e kondishonnan si òf nò, e tempu ei nos no a aseptá e kondishonnan, Aruba a haki dikon nos no hasié pa e simpel echo Ku esei lo a pone un preshon inmenso riba nos, anto nos tur sa ku nos tabata den e diskushon pa paga sega e vakantie-uitkering òf e gratificatie ku na final a resultá di ta e gratificatie. Ke men ku otro palabra si nos aseptá esei nan lo a stòp nos. Ke men ya kaba bo ta mustra klaramente tur kos ta e parti di strategia, nan lo a stòp nos di paga sea e vakantie-afkering òf e gratificatie dado momento nos no aseptá esaki, anto den e kuadro aki el a manda un karta. Pa Staten General, anto di kual e ta bisa Kòrsou ta haña, Kòrsou ku Semana ta haña e tempu ku nan mester pa por kumpli ku esakinan, pero den tur e puntonan ku ta tin, e punto di mas importante un bia mas pa nos por yega na afbouw di e 12.5% tabata ta e normering topinkomens. Anto, ya kaba akinan nos ta mustra bosan bon kla bia mas, tantu wanneer tempo ya, kon hulandes ta pensa ta riba un liña nan ta keda, den sentido ku señor Knops e tempo ya ta bisa bo no kumpli ku e palabrashonnan asi, e dia ya no ta tin liquiditeitssteun, Minister di Finansa sa hasi un tremendo trabou kaminda awor aki huntu ku nos tur nos ta mustrando di ta rekuperando i Spera ku tur kos kanda bon pa nos no mester fondo di likides, pero pa nos por bou af a keda diferente kondishon di kual esun di mas pisá, ta mi pone asina ei, ta normering di topinkomens ku ya kaba nos tin dos aña, si nos wak korespondensianan bai bin dos aña ta bayendo kuné sin yega na su final. Esei dado momento a trese nos. Den kombersashonnan ku sindikatonan, so eigentlik esei ta e e topiko di mas importante awor ku ta trese nos, den kombersashon ku sindikatonan kaminda nan haya un presentashon den su totalidat di kon e situashon ta pasobra manehá mester ta responsabel. Anto den e kuadro aki nos tin henter un tijdslijn di kual aki rato boso ta haya eksplikashon di esaki, pero tòg nos a wòrdu altamente sorprendé ku un akshon. Di cual e accion ey, bosan tur por a tuma nota di dje ayera. Mester tabata un accion den informacion, despues el a bini cu un accion di conversacion cu gobierno, di cual nos a sinta den mesun sala aki, di nos a intercambia sanamente, ta pesey mi ta hopi sorprende cu nos tin cu comprende cu nos tabata hopi, na mi yam'e un palabra arrogante, nos tabata sin respet, ta pesey mi ta. Nos ta den deliberashon, nos ta kaba e papiamente, mi ta kere den futuro, mi ta kere mi ta invitá prensa en su totalidat bin sinta na e reunionnan aki òf nos tin kuminsá graba esakinan pa asina ei ku informashonnan eróneo ta sali, anto despues a bin e menasa ku ta bai over na hiba esaki na plataforma nashonal. Aki mi ke pa nos para ketu pasobra bo ta bisa E petishon ku nan tin spesífikamente ta basá riba nos tin disidí awor aki ku nos ta kambia esaki. Anto e ta un señal robes pa nos manda nos komunidat, pasobra nos tin dos aña a sufri inmensamente, nos no a sali for e pandemia, nos tin guera, inflashon total, anto. Ta bin sierto eksigensianan aki kaminda nan sa di kual nos a splika nan ku e trayekto aki tabata pisá di e normering topinkomen, so esei ta e úniko úniko opstákulo práktikamente pa ku esaki. Anto na momento aki bo ta bisa bo ta puntra bo mes ta manera mi a bisa kaba si señal nos a manda pa tur esnan ku a pèrdè trabou pasobra ámtenarnan no a pèrdè for di nan aspectonan di salario, si señor Kit Martin ta bay den dje dice aki, pero hopi hende for a perde 30%, hopi hende a perde trabou. Anto e no ta un señal bon di cual sindicatonan ta desea na e momento aki pa nos trae bek. Ke men ta un sistema di pusha nos pa nos bay dal den muraya, pasobra nos tur sa cu si nos bay tuma e decision na e momento aki, a sabiendo cu nos tin un palabracion cu nos como pais No obstante kua gobièrnu ta sinta no a kumpli ku e palabrashonnan aki, nos ta sigur ku e reperkushon di Hulanda lo bai ta hopi pisá. Ke bai min ke min ke antisipá, pero nos por papia hasta di un posibel aanwijzing kaminda nos niun no tin nada mas di disidí. Òf nan por bin ku petishonnan dje pisá ei, si no kere ami, ke tin ekspertonan puntra nan aki rato esei ta libremente Ku por bini ku petishonnan hopi pisá kaminda ta bisa e bulletlening ku nan a duna nos pa paga òktober ku ta bini otro aña, esaki tambe por wòrdu pagá, mester wòrdu pagá inmediatamente. Ke men, kiko ta e meta prinsipal? Esei ta e pregunta. E meta prinsipal tras di e akshon, nos no sa esei ta bon pa bosan komo medio di komunikashon òf pueblo puntra. Pasobra nos no ta mira e sentido ni e motibu kaminda nos sa klaramente ku nos ta yegando na klaridat riba esaki, anto di kual nos ta sigur ku nos ta bisa sali for esaki. Ke men, ami no ta bisa e largu, pasobra nos tin hopi Orador, pa nos bisa esaki, nos ta akinan simplemente pa nos duna un splikashon, pa duna medionan di prensa tambe chèns pa hasi tur e preguntanan posibel pa trese klaridat, kaminda klaramente nos ta pidi e pueblo trankilidat, pero tòg den trankilidat ku nos ta aki, tòg den un krisis nos ta aki, nos ta haña nos ku wèlganan ku Innesesario pasobra nos mester ta habrí ku nos mes ku den momento aki no ta manera mas ideal. Kaminda bo ta mira klaramente den sektor di enseñansa señor Van Nijdoor ta bezig bringando ku esaki tambe ta praktikamente hopi leu di kual e fondonan lo wòrdu pone disponibel pa e aspekto di e dosentenan ku ta tin hopi tempu kaba bringando di pa A pa bai B, anto òf den kaso ku B B pa C un di nan ei mi por kòrda e palabra korekto na e momento aki, anto bo ta bin haña tòg ku nos ta haña e wèlganan. Nos ta hasi un sakrifisio enorme Luchando kontra bientu i marea, anto na final bo ta bisa ta snel ki nos ta wòrdu pagá tòg komo gobièrnu ku ta sali sigur na bienestar di tur e trahadónan den den ambtenarij. Den e kaso aki anto nos ta haña ta hopi lamentabel ku esaki. Pero mi no kier sel algu, Corin, palabra bèk na bo. Danki, señor Minister. Nos siguiente orador ta Meneer Ornelio Martina, Minister di Gobernacion, Planificacion y Servicio na Publico. Meneer Martina. Bon dia. Bon dia tur presente. Bon dia tambe na esnan ku ta sigui nos via e medionan di komunikashon i tambe esnan ku ta sigui e transmishon aki bibu. Ta asina e pandemia di Covid 19 ta tin su konsekuensianan pa Kòrsou. Entrada pa gobièrnu di Kòrsou a baha konsiderablemente komo konsekuensia di medidanan ku mester a tuma den kuadro di e pandemia. A base di esaki e gobièrnu anterior a aserká Hulanda pa pidi asistensia i sosten finansiero. Konseho di Minister di Reino a disidí riba diesinku di mei 2020 pa duna Kòrsou un di dos suma di sosten di likides bou di algun kondishon. Gobièrnu anterior di Kòrsou a bai di akuerdo ku e kondishonnan e tempu ei. Tambe Konseho di Ministro di Reino a disidí ku pa risibí e siguiente sumanan di sosten di likides i otro formanan di sosten, Kòrsou mester aseptá un pakete di kondishonnan ku mester kondusí na reformanan struktural komo kondishon pa e sosten. Esaki a bin resultá den entre otro Landspakket. Un di e kondishonnan pa risibí e sosten di likides tabata ku mester redusí gastunan di personal. Esaki mester a tuma lugá entrante promé di yüli 2020. E redukshon di gastunan di personal ta den kuadro di solidaridat di empleadonan ku no ta traha den sektor públiko ku a mira nan salario òf otro entrada redusí konsiderablemente, tin ku 20% i tin ku esta mas ku esei. Tin hopi empleado den sektor no públiko ku te asta a pèrdè nan trabou durante pandemia di Covid 19. Pa empleado públiko mester a redusí 12,5% di e total kondishonnan di su kondishonnan laboral. Esaki mester a sosodé tambe pa empleadonan pa sektor semipúbliko, kompanianan di gobièrnu i fundashonnan ku ta risibí supsidio di gobièrnu. Riba promé di yanüari 2020 a drenta na vigor e Lei di Redukshon di Kondishon di Labor 2020. E lei aki ta stipulá ku e gastunan di personal di gobièrnu mester keda redusí. E redukshon ta inserá entrante promé di yüli 2020 un redukshon den e oranan di vakashon i prima di vakashon. Entrante 2021 te ku 2023 lo no tin oumento di salario, lo no tin indexering ni tampoko pago di lump sum di 3%. E redukshon di oranan di vakashon i prima di vakashon por keda revoká entrante un fecha despues di 30 di yüni 2021. Sinembargo, e kondishon di Hulanda ta ku e redukshon di 12,5% ta keda na vigor te próksimo aviso i gobièrnu anterior a bai di akuerdo ku esaki. Gobièrnu di Gobièrnu Pisas 2 a sinta 14 di yüni 2021 a tuma nota dje peso grandi di e 12,5% riba empleado públiko. Gobièrnu a opta pa no redusí e salario, dus e nèto salario di empleado públiko den sektor públiko, pa asina no afektá e forsa di kompra, pero tambe pa no afektá e futuro penshun di empleado públikonan. Riba 24 di yüni 2022, Konseho di Ministerio di Reino a disidí ku gradualmente por eliminá e redukshon di 12,5 bou di sierto kondishonnan. Un di e kondishonnan ta ku mester a laga Landsverordening Normering Topinkomens, manera aprobá dor di Konseho di Minister di Reino, drenta na vigor mas lihé ku ta posibel. 12 di sèptèmber último, gobièrnu a manda un karta pa sekretario di Estado, señora Van Huffelen, den kual ta pidi, entre otro, pa lòs e eliminashon gradual di e redukshon di 12,5 for di e Landsverordening Normering Topinkomens. Gobièrnu tin fondonan reservá den e presupuesto pa 2023 pa por eliminá e redukshon di 12,5%. Gobièrnu na 2022 a paga gratifikashon pa tur empleado públiko i gelijkgestelde. Un kantidat di 6.072 empleado a risibí e gratifikashon aki. Si Hulanda no bai di akuerdo pa lòs e dos medidanan for di otro, mester laga e Landsverordening Normering Topinkomens drenta na vigor mas lihé ku ta posibel. Djaluna, 19 di sèptèmber 2022, tin un reunion di Komishon Sentral di Parlamento di Kòrsou ku a keda di schors dia 21 di yüni 2022 ta wòrdu reanudá i e tópiko entre otro ta Landsverordening Normering Topinkomens. Esaki nos ta mustra ku ya Parlamento tin tempu kaba ta bezig ku e lei aki. Gobièrnu a informá sindikatonan i su empleadonan tokante proseso ku ya ta andando i ku lo redundá den eliminashon di e 12,5% mas pronto ku ta posibel. Djarason último, nos a bolbe informá sindikatonan, manera Minister President a bisa den e sala aki mes, i na nan turno nan a keda di informá e miembronan korektamente kon e e proseso ku gobièrnu ta kanando awor aki lo bai sigui. Ta asina ku Tambe nos a tende ku nan a e sindikatonan ta bisa ku nos a entregá un kaso sumario. Ta asina ku den práktika ora bo tin un wèlga ta na kaminda, bo ta entregá un kaso pa bo tin un fecha, anto si ta nesesario solamente lo bo sigui ku e kaso. Awor aki nos a mira ku no ta nesesario, pasobra no tin un wèlga andando, dus nos a hou aan, manera nan ta bisa, e kaso i na momentu ku esaki ta nesesario atrobe nos lo pidi pa kontinuá ku esei. Mi kier laga e te aki pa awor aki. Danki. Danki, Meneer Martina. Nos siguiente orador ta señor Javier Silvani, Minister di Finanzas. Meneer Silvani. Bon dia. Mi kier a usa e oportunidat akinanan pa mi ekspertonan di finansa por duna informashon di manera profeshonal na komunidat di Kòrsou. Pasobra den mei di aña kinanan Gabinete Pisas a tuma un desishon ku nos ta drai bèk e 12.5%. Pero kon nos ta bai hasi esei? Trenan, señor Eustatius lo duna un presentashon i splika kon gobièrnu den próksimo añanan lo bai drai bèk e medidanan ku a wòrdu tumá kontra di e trahadónan. Nos ta papia kindanan di vakantiegeld, nos ta papia tambe di loontrede i tambe di indexering. Despues di e presentashon di señor Eustatius, señor Jackson lo duna un presentashon tokante di e Landsverordening Normering Topinkomen. Anteayera mi a manda un karta pa Staatssecretaris Van Huffelen ku un petishon pa por hasi sierto adaptashon den e proposishon di lei ku awor akindanan ta na Parlamento. Staatssecretaris a pidié pa promé ku dia 26 di sèptèmber pa e por duna nos un kontesta pa nos sa ku ta posibel pa por hasi kambio den e proposishon di lei ku tin riba mesa awor akinanan. Ta solamente si Staatssecretaris Van Huffelen duna su akort e ora einanan Gobièrnu di Kòrsou lo laga traha un nota van wijziging. Si Staatssecretaris no bai dje akuerdo e ora einanan nos lo pidi Parlamento pa atende e lei ku awor aki ya kaba ta na Parlamento pa nan atende tratele i pa nan por tuma un desishon pa ku loke ta ku e proposishon ku tin riba mesa. Mi ta duna palabra na señor Eustatius. Danki, Minister. Nos ta pasa palabra awor aki pa Meneer Eustatius ku ta kolaborador di Ministerio di Finansas. Meneer Eustatius. Danki. Bon dia na tur hende. Pa mi no kai den ripetishon, mi ta pasa mesora pa e slidenan ku pa mi duna mi presentatie. Meneer wòrdu bisa a kaba e partinan ku a keda ingekort riba e arbeidsvoorwaardennan di e ambtenaar ta e parti di indexering, e loontrede, e 3% lumpsum, e vakantieuitkering i tambe e parti di e vakantiedagennan. Pa mi sigui na e siguiente slide, mi sa ku por pasa pa mi riba e pantaya. No solamente e ambtenarnan a wòrdu kòrtá riba nan parti di e nan arbeidsvoorwaardennan, pero tambe e su gespecialiseerde instellingennan. E fundashonnan tambe den kuadro di sosten pa ku pa gobièrnu por haña sosten na Hulanda tambe a entregá 12.5%. Kon nan a duna invulling na esaki? Esaki nos lag'é na nan mes, pero vanuit gobièrnu e ora ei a baha nan supsidio di pa den un aña ku 12.5%. Sigui numa? Si, sorry. Riba e slide eigenlijk, en ta pasando awor aki, pero no ta nada. Nos eigenlijk a kalkulá kuantu sèn a gobièrnu a bespaar den aña 2021 i 2022. Zowel riba e ambtenaren i tambe e personal di ku ta laborá na enseñansa. Paso, laat mi splika esei tambe, manera gobièrnu tuma desishon ku ta regardá e ambtenarnan, esaki tambe ta konta pa e esunnan ku ta laborá den e den e sector di onderwijs. Si mi conta hunto esunnan e parti financiero cu nos a cu gobierno a bespaar, zowel riba ambtenaar, onderwijs en personeel y tambe esun di e subsidie, nos yega un total di 73.3 miyon florin den 2021 y un total di 93.1 miyon den 2022. Esaki ta algo substancial. Manera wòrdu bisá kaba, Ministerio di Finansa a haña e petishon pa e aña aki hasi un proposishon pa por redusí e 2.5% ku a kòrta riba e ámtenarnan, i no solamente e ámtenarnan pero tambe esunnan den enseñansa i tambe e fundashonnan ku ta haña supsidio for di gobièrnu. Den 2023, na 2023, Nos a proponé, dus Ministerio di Finanzas a proponé na gobièrnu pa bai bèk over na duna 6% di vakantiegeld. Na 2024 atrobe pa un uitkering di 6% na vakantiegeld, indeksá e salarionan. Esei e indeksashon por tuma lugá solamente si e inflashon di pais Kòrsou ta riba 2%. Anto tambe bai over na duna un trede i tambe 3% lumpsum. Esaki basta ku e ambtenaar haña un bon beoordeling. Na 2025 e ora ei atrobe ta bin e parti di e vakantiegeld 6%, indexering, anto tambe trede solamente si e ambtenaar a funshoná na un manera bon. Pa ku e fundashonnan ku ta haña supsidio di gobièrnu tambe nos a hasi un proposishon pa na 2023 subi nan supsidio ten opzichte di aña 2021 ku 6%. Na 2024 atrobe subi e nan ta bolbe haña atrobe un oumento di 6%, anto na 2025 nan ta haña bèk 12.5%, dus lokual ku tabatin promé ku aña 2021. E gastunan mará na e proposishonnan ku Ministerio di Finansa a hasi na gobièrnu pa 2023 ta 21.7 mion lo el a kosta komunidat, pa 2024 un total di 58.3 mion, pa 2025 sí, un total di 65.6 mion, anto na 2026 un total di 84.1 mion. Pa ku e fundashonnan esaki e ora ei lo signifiká ku na 2023 un subida di 6% di nan supsidio lo kosta komunidat 9.6 mion, pa 2024 22.2 mion, pa 2025 26 tambe e suma ta keda mesun kos 22.2 mion florin. Manera semper, nos leinan finansiero tambe ta indiká esaki, ku ora bo ke hasi un pago, bo mester tin e ruimte finansiero riba bo presupuesto. Anto esaki awor ku nos mester aki por, pasobra nos entradanan a subi. Esei ta pone ku nos lo por finansiá un ke otro. Verder, teniendo kuenta tambe ku nos ruimte finansiero, nos espasio finansiero, nos ta proponé tambe, manera mi a kaba, pa no kita 2.5% mesora, sino hasi esaki den tranches, dus den fases. Dus kada aña atrobe algu ta bin aserka. Manera e titular kaba di men presta bisa kaba un ratu ei, pa nos por suavisá e medida di 2.5%, tin kondishonnan ku a ser poné dor di Staatssecretaris Digitalisering en Koninkrijksrelaties, señora Van Huffelen. Pa mi no kai den ripitishon, mi ta bai na esun esunnan ku no a wòrdu bisá un ratu ei, ku ta eigenlijk nos mester tin dekking den nos den nos presupuesto, esei tambe nos tin awor aki na e momento aki. Nos tin tambe ku e lei di top kop top inkomens mester pasa parlamento i tambe keda akordá den Rijksministerraad. Tambe nos posishon mester wòrdu mandá pa CFT. Anto CFT tambe tin ku saka un konseho i manda esaki pa Konseho di Minister di Reino. Tambe ta bin aserka ku e 25% rekorte ku a hasi riba e salario di òf arbeidsvoorwaarden mihó bisa di zowel e titularnan, dus e ministernan i parlamentarionan ta keda na vigor. Kaba, por ultimo mi tin ku mi tin ku indiká ku as otro petishon tambe esaki ta mas un petishon i no un voorwaarde. E petishon ta tambe na e paisnan, den kaso aki Kòrsou, pa tene kuenta ku ora nos ta bou af e 2.5% pa tene kuenta ku e salariosnan mas abou den nos komunidat. I tambe a ta bin a seka e parti tambe di landspakket ku ta bisa ku mester bin un modernisashon di nos arbeidsvoorwaardennan. Esei ta otro proposishon tambe ku a keda duná dor di e staatssecretaris Van Huffelen na gobièrnu di Kòrsou. Esei ta eigentlik mi presentashon. Danki pa skucha. Danki señor Eustatius. Nos ta pasa palabra pa nos siguiente orador ku ta señor Miguel Jackson, kolaborador di minister. Señor Jackson. Bon tardi na tur hende presente akinan y tambe esnan cu ta scucha nos via tur medio di comunicacion. Señor Presidente Pisas, señor Pisas y señor Martina ya caba a duna un relato cortico over di locual nos ta yama den pueblo awor aki. kasamentu di e 12,5% ku e lei di topinkomens. Pero mi ke tòg aksentuá sierto kos ku a pasa. Anto esei ta ku den mart 2022 minister-president a puntra na Rijksministerraad pa ban kuminsá kita gradualmente e 12,5%. Esei a sosodé den mart 2022. Mesora den mei 2022, despues di kombersashonnan entre ministro di Finansas i minister-president, Raad van Minister a tuma e desishon pa kuminsá kita gradualmente e rekorte di 12,5%. Mesora su tras den mei, staatssecretaris a duna di konosé ku e ta bai proponé na Konseho di Minister di Reino pa bini ku sierto kondishon. Anto un di e kondishonnan ei ta pa koppel, esta pa mara e 12,5% na e pasamentu di e lei di topinkomens. Na e momento ei, minister-president a geef aan via di su instrukshon na minister plenipotensiario ku Kòrsou no ta bai eens ku esei. No opstante ku esei a sosodé, Konseho di Minister di Reino a tuma e desishon di tòg kasa e dos kosnan aki na otro, esta e 12,5% i e pasamentu di e lei di topinkomens. Na yüni ongeveer, Parlamento di Kòrsou a kuminsá ku sierto informashon, ta tuma informashon, sekshonnan di informashon pa lokual ta e lei di topinkomens. Tambe gobièrnu tabata tuma informashon serka e diferente stakeholdersnan. Naar aanleiding di esaki, minister di Finansas a proponé na staatssecretaris pa bini ku algun kambio chikitu den e lei di topinkomens, di moda ku esaki por wòrdu pasá na un manera mas mihó den parlamento. E lokualnan ku minister di Finansas a proponé ta pa usa e salario korekto, e salario bruto korekto ku na e momentonan aki ta wòrdu pagá na e ministernan ora ku nan ta bai yega na e máksimo di e topinkomen. Pasobra e salario ku mester wòrdu usá ta 16.384 na lugá di 14.304, kual ta e bedrag ku aktualmente tin den e konsepto di lei. Tur otro kondishon di Rijksministerraad ta keda vigente, esta e rekorte di 25% riba e salario di e ministernan, plus e kondishon pa lokual ta e primanan di penshun ku bo tin mag di neem mee ora ku bo ta konta e bedrag. Esei ta 2.500 pa luna, kual ta 30.000 pa aña. E norm salaris nobo ku na e momentonan aki Kòrsou ta bezig ta proponé ta 295.000 na lugá di 263.000. I e verschil, e diferensia, e ta wòrdu hasí solamente dor ku bo ta usa e salario korekto ku e minister ta gana. Otro di e kambionan ku minister a proponé ta pa bin ku un distinshon entre e kompanianan di gobièrnu. So hopi bia nos ta mira e kompanianan di gobièrnu manera tur ta mesun kos, pero den grandura tur no ta mes kos. Anto e ora a basis di lei di Kòrsou, esta e Burgerlijk Wetboek di Kòrsou, a bai wak kiko e lei di Kòrsou ta bisa pa lokual ta e grandura di un kompania. Anto lei di Kòrsou ta bisa ku un kompania grandi ta wòrdu klasifiká a base di tres kriteria. Un di nan ta e kantidat di trahadó, e di dos ta e volúmen di benta, anto e di tres ta e balor di e aktivonan. E kriterianan aki a usa pa bin trese un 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 diferensiashon entre kompania grandi i kompania no grandi. Un kompania grandi mester tin minimal 20 trahadó, e mester tin un volúmen di benta di minimal 10 mion i e balor di e aktivonan ta minimal 5 mion. Si bo usa e kriterianan aki, bo por haña un base pa wak ki sorto di responsabilidat kada un di e direktornan di e kompanianan aki tin. Anto a base di esaki a proponé pa bin un kambio entre grandi i no grandi. E di tres punto ku a proponé pa bin un kambio den dje ta e areglo di transishon, esta e overgangsregeling. Na e momentonan aki e base den e konsepto di lei ta 2 aña. E base ei lo keda tambe. E base ta 2 aña. Pero wèl a proponé awor aki ku si un hende pa un término di minimal 3 aña ta ganando un salario ku ta mas haltu ku e máksimo, lo por agregá 3 aña pa e yega na un redukshon te na e máksimo. Esei ke men di ku nos ta bezig ta geef aan òf ta puntra pa hasié 5 aña na lugá di 2. 2 aña ku tin un eerbiedigende werking, manera nan ta yam'é, esta kaminda bo no ta bai mishi ku e salaris, anto e 3 añanan despues bo ta bah'é gradualmente te ora bo yega na e máksimo. Pa komparashon nos por bisa ku na Hulanda e periodo di transishon en total tabata 7 aña i den e lei ku Aruba a pasa poko luna pasai e ta 5 aña tambe manera Kòrsou ta bezig ta proponé. E di 2 punto, òf e lastu punto, sorry, e punto number 4, eigenlijk e no ta un kambio, qua porsentahe e ta keda mesun kos, esei ta e ontslagvergoeding. Den momentonan aki e ta 88.000 den e konsepto di lei ku tin, kual ta igual na 33,4%. E porsentahe ta keda mesun kos. Pero pa motibu ku bo ta trese un adaptashon na e máksimo, e lokual ku nos ta proponé awor aki ta pa e ontslagvergoeding pa kompanianan grandi bira 99.000 i si bo no ta un kompania grandi e ta bira 76.000. Hulanda tin un porsentahe di 34,7% i Aruba tin un porsentahe meskos ku esun ku nos ta proponé ku ta di 33,4%. Esei ta e lokual ku minister di Finansa a proponé na BZK pa trese un kambio. Na momento ku tin palabrashonnan yega na algu positivo riba esaki, e ora ei nos lo skibi un nota van wijziging. Masha danki. Danki, señor Jackson. Nos ta pasa nos ta pasa over pa e parti di pregunta. Mi kier a pidi hendenan di prensa pa por fabor tene e pregunta konsiso i direkto i ta yega te un máksimo di 3 pregunta. Mi ta pasa palabra pa señor Richeron. Ja. Danki pa e pase, danki pa pa e invitashon tambe. Felis atardi na tur ku ta skucha nos tambe, na minister i kolaboradornan presente. Señor Pisas, kiko ta e diferensia entre gabinete Rhuggenaath i gabinete Pisas dos pa lokual ta trata e 12%? Mi ta puntra esaki debí ku tin e pensamentu ku señor Pisas komo parlamentario tabata kontra di e 22% i awor aki mi ta ke pa señor Pisas duna un aklarashon i e diferensia, paso tur hende sa ku gabinete Rhuggenaath no ta lokual ku pueblo tabata ke mirando e resultado di voto i tambe e asiento ku boso haña. Bon, komo kuminsá? Komo miembro di parlamento, ta masha importante bo ta lucha pa e pueblo. E akusashon di nos semper komo miembro di parlamento, di kual mi a sinta kasi 10 aña dena, tabata ta ku nos a sinti e falta di tegengas pa loke ta trata gobièrnunan di turno. Si bo ke tene na gabinete Rhuggenaath, esei ta e proposishon. Pasobra nos tabata di punto di bista, meneer wak awor aki kon nos ta tumando e desishon pa kita bèk e 18,5%, pasobra eifo nos ta haña ku tin sufisiente fondonan ku ta destiná pa kada gobièrnu ku no ta wòrdu kobrá. Awor aki mes a kuminsá ku e sistema simpel di e compliance. Di OB, anto bo ta mira ku esaki a subi drástikamente. Ke men, na momento ku bo ta negoshando ku Hulanda pa nos por bisa esei, nos tabata bou di impreshon ku nos por logra hopi mas tantu, pasobra nos tabata den un struktura di krísis. Anto, atraves di añanan, esei nos tin ku pone riba nan tambe, desishonnan, palabrashonnan ku a mester a wòrdu hasí atraves di añanan, ku lokualnan den fondonan ku nan a fia, bo mes por mira kon esaki a subi Drásticamente nos debe nacional subi drásticamente pasobra nos tabata fia pa tur cos, anto e sèn no tabata yega su destino. Anto na momento cu e sèn no tabata yega su destino, Hulanda haña ta yega ta suficiente, anto el a pone condicion. Caminda si bo tabata sòru pa e sèn cu bo tabata fia ei, bo no us'ele pa dèk bo presupuesto cune e yega na e e pueblo, lo ta tin un diferencia hopi grandi. Anto esei tabata e discusionnan nos a tin, pasobra ta p'esei awor aki nos tabata contra di e diesdos di mei, Den sentido ku nos ta haña ku por hasi hopi mas tantu, ta p'esei awor ku nos ta kinan, nos a inisiá e trayekto pa para esaki dor di a subi e compliance pa tin mas tantu sèn den kada di gobièrnu. Anto e sèn ei nos ta sòru pa e bai bèk den pueblo. Anto e siguiente de de e pueblo den kaso Dios a siña ku ta e ámtenarnan ku nos ta haña innesesariamente a kita esaki for nan. Anto esaki nos ta kanando un trayekto responsablemente pa pone bèk. Esei bo por bisa ta un di e diferensianan hopi grandi ku e gobièrnu aktual kompará ku esun ku ta tin promé. Danki, señor Pisas. Señor Martina a papia di henter e trayecto y tambe con ta atende cu e 12% y mei. Como minister di BPD, kico ta e efecto cu esaki por tin si e bay na vigor riba e trahadornan publico? Danki pa e pregunta. Ta asina, na momento ku logra kita e 12,5%, ori tur e derechonan ku e ámtenar tabata tin ta bolbe subi mesa. Ta asina si ku e biaha nos a bisa ku nos lo bai ponele e ta bai depende di e beoordeling pa ku pasobra un di e puntonan ta indexering. Antes ei si nos lo pone ku mester hasi un beoordeling na kada empleado pa ku su derechonan. Antes ta asina ku bo tabata hañ'é outomatis, ke men gewoon e aña ta pasa, bo ta subi di trede, bo ta haña indexering, bo vakansi tambe ta 6%, esei bo ta bai haña bèk. Pero pa loke ta trata e subimentu di loontrede, esei si ta bai ta depende di bo beoordeling ku ta un sistema ku lo wòrdu reintrodusí. Por hasi pregunta tambe na Minister di Finansas, señor Silvania. Señor Silvania, mirando e splikashon ku tabata tin awe, mi ta haña ku nos ta bezig okupando nos mes ku E proposishonnan ku Hulanda ta bin kuné, pero kiko tin konkreto mirando pa lokual ta trata pilarnan ekonómiko, kiko tin nobo òf kiko ta andando pa mehorá ekonomia kinan na Kòrsou? Mi a komprondé ku señor Silvania ta okupando su mes ku e online gambling, kon leu esaki ta? Kon leu ta tambe, laga nos bisa pa lokual ta trata refineria. Mi pregunta ta e pilarnan ekonómiko eksistente esunnan nobo, kon ta pará ku esaki pa asina nos por stòp di diskutí riba problema anto kuminsá focus riba solushon? Danki pa bo pregunta. Awe e tema di nos rueda di prensa ta e 12.5% i tambe normeer di top inkomen. Bo ta hasi preguntanan ku ta legítimo pasobra ora ku ekonomia por drai mas mihó ta trese mas tantu sèn den kaha di gobièrnu pa asina gobièrnu por kumpli ku tur su obligashonnan pa ku pueblo di Kòrsou. Pero preguntanan tokante di ekonomia bo tin ku hasi den titular di ekonomia. Ok, pero como minister di Finanzas, señor Silvania ta mira cu tin un adelanto of tin un solucion ta bay bini? Mi ta referi n'e contesta cu bo a duna caba. Ok, danki. Mi kier a informa tambe cu pa e parti di pregunta, señora Lisette Melfor, cu ta director na Ministerio di Finanzas, I presupuesto tambe t'ei pa e parti di kontestá pregunta. Mi ta pasa palabra pa señora Trinidad. Por fabor tene e pregunta kòrtiku, konsiso, direkto i relashoná ku e tema di awe. Danki! Danki. Mi pregunta tambe tokante di tema di awe, pues landsverordening normering topinkomens. Tin un punto sigur ku mi ta kere nos tur tin ku kòrda ta ku pa lokual ta trata Aruba, sigur e fastball ku Aruba, nan tin e fastball a manda, sigur e sekretario di Estado, señora Alexandra van Huffelen, lo no ke bai kometé, laga nos pone tussen aanhalingstekens, e eror ku el a hasi pa lokual ta trata Aruba. Den kaso aki, e presentashon ku señor Eustatius a duna, en berdat a duna indikashon ku lo por duna e ambtenaarnan pa lokual ta trata pues otro aña yüni 2023, e lokual ku ta keda presupuestá i pues ku a bringa tantu p'e pa por akumulá pa por duna nan. Di tur manera, kiko na e momentunan aki por bisa ku esaki ta lokual ku e sekretario di Estado, señora Alexandra van Huffelen, tambe ta bai di akuerdo kuné? Pasobra awor aki nos tin e parti di topinkomens i komo kiera ta si e lei aki pasa, e ora ei, si e ta na agrado di sekretario di Estado Alexandra van Huffelen, e ora ei numa por duna e ambtenaarnan lokual ku e señor Eustatius a duna den su presentashon. Pues, den kaso aki, sekretario di Estado Alexandra van Huffelen, kiko e mes ke? Nan di Rijksministerraad. Vários bia durante di reunion di Rijksministerraad sierto puntonan bin dilanti i kaminda tin raadsbesluiten. Dus nifiká ku gobièrnu ora ku el a traha e konsepto di lei pa normering topinkomen, el a tene kuenta ku e desishonnan di Rijksministerraad. Dus ora ki nan loke nos ta pidi staatssecretaris Van Huffelen ta pa nos por hasi algun adaptashonnan chikitu. Dus nos ta sperando e kontesta di staatssecretaris Van Huffelen. Ora ku e kontestá nos, nos sa nan kiko e ta pensa na e momento aki. Ok, pues na e momentonan aki ta wardando kontesta i ora ei di lokual ku e sekretario di Estado di tur manera si ta bai di akuerdo tambe ku e seis kambionan ku señor Eustatius a indiká pues riba pantaya, ku si e tambe ta bai laga nos pone di akuerdo ku nan pa e ora ei asina por los op òf duna e ambtenaarnan otro aña 2023 e lokual ku eigenlijk ta primintí na nan, pasobra mi ta kere mester ta duidelijk, bo sa dun'é duidelijk, pero pa e televidente tambe komprondé ku tanten ku no hasi kambio na e topinkomensnan di e direktornan, osea ligá pues e kompanianan di gobièrnu, no por duna e lokual ku ta primintí awor ku e ambtenaarnan di otro aña. I ta masha jammer, pasobra en berdat nos a mira e esfuerso i tambe trabounan ku bo ta hasi, señor Silvania, pero di tur manera ta sinti komo si fuera Hulanda, no presisamente personalmente Alexandra van Huffelen, pero gobièrnu hulandes, manera e señor ku ta bo kolaborador di finansa a indiká, el a kasa nan dos na otro, pues e 12,5 plus tambe parti di topinkomens. Antes ei ta pone awor aki ku bo ta hasiendo bo best, bo tin tur kos pa duna e ambtenaarnan otro aña, pero awor ku si no baha e topinkomens, no por duna e ambtenaarnan esaki. E komentario ku bo ta hasi ta un komentario legítimo, pero mi ke referí tambe na loke señor Pisas a bisa. El a bisa duidelijk ku el a hasi korespondensia ku Van Huffelen i den reunionnan ku Van Huffelen nos a bisa ku nos no ta di akuerdo pa kasa e dos kosnan huntu. Pero staatssecretaris Van Huffelen tòg a bai Rijksministerraad i tin un raadsbesluit. Den dje ta pone komo kondishon ku si bo ke draai back djes 2,5% mester a bai di akuerdo, dus parlamento mester aprobá landsverordening normering topinkomen. Dus nos a protestá enérgikamente, pero tòg nos no por a konvensé staatssecretaris pa tuma un otro desishon. Sí, Prome Minister Pik Pisas a indiká kuminsá alertá suavemente ku e kos aki ta bai pega, pues un dado momento nos ta hasiendo nos best, ya banda na Den Haag, no ta dunando lokual ku nos ke, kada bes e kos aki ta birando mas difísil por bai bini un aanwijzing. Wak, p'esei tambe, Nos mi a manda un proposicion pa Staatssecretaris Van Huffelen pa por haci algun modificacion chiketo den e concepto di ley cu tin riba mesa kinanan pa asina haci e chens mas grandi cu Parlamento lo por aprob'e. Pasobra for dje momento cu Parlamento aproba e landsverordening normering topinkomen esey ta habri porta pa gobierno por pasa e landsbesluit y pa asina e ambtenarennan por haya nan vakantiegeld, indexeren etc. Y loke mi medewerker di Financiën a duna den su presentacion ta cu ora cu nos draai bek e 12.5% con nos ta besti'e den curso di e proximo añanan. Pero e prome stap ta haci den momento aki ta uno pa warda e contesta di Staatssecretaris Van Huffelen pa nos wak si nos por haci adaptacion den e concepto cu tin riba mesa si of no. Basa riba su contesta rendan Parlamento rendanan ta aan zet, dus cu nan tin cu tuma un decision kico nan ta bay haci, cu ta vota pro of contra, anto ora y nan nos tin un duidelijkheid. Awor, pa tur claridad, nos por bini cu hopi cambio, nos por bini cu hopi proposicion. Awe nos a mira seis cambio, proposicion di cambio cu Eustatius a duna. Proposicion di cambio. Señor Eustatius a mustra, el a mustra con, el a mustra con den proximo añanan, ora cu nos draai bek 12.5, con nos ta bay hacié. Por ehempel, aña aki nos a scoge pa duna, no a bira vakantiegeld, 3% di vakantiegeld, el a bira gratificatie. Otro aña nos ke duna e ambtenarennan y e gelijkgesteldennan e 6% di vakantiegeld. Dus nan ta nan vakantiegeld completo den 2023. Pa 2024, 25, ora nan nos ta atende tambe e loontrede indexering. Dus den stap nos ta bay duna bek e trahadornan loke nan a perde. Pasobra mi tene cuenta cu e realidad financiero di Corsou cu nos no por duna tur den un tiro. Dus esey ta mester duidelijk. Justamente locual cu mi mi a no mi kere djis Reacciona? Wa, na mi, na mi toch reacciona Het is een aantal parti mucho importante cu ta. Nos ta haciendo nos best, anto nos ta depende di Hulanda. Ta netamente locual cu a pasa nos na Aruba, di cual e bondenan, pasobra esey ta e e e topico mas importante awe, e reaccion di e bondnan, e bondnan tabata hunto cu nos na Aruba. Anto nan a haña un splicacion di e situacion, anto locual cu a resalta hopinan tabata ta e hecho cu nan a scohe pa defende e gobiernonan relaciona cu locualnan cu nos ta bringando pa nan mes. Anto ta pesey awe e locual cu a sosode ayera cu razon ta bay duna Hulanda hopi mas forsa pasobra el a mira cu ta tin un unidad total pa cu e pais. Anto e reaccion di ayera ta bay bisa cu nan ta dividi atrobe anto esey ta duna un forsa pa kila cu ta bisa bo Mi tin chèns di bisa mi no ta aspetá niun di e kambionan ei. Ounke e kambionan ta bon onderbouwd. P'esei ta masha importante ku bayendo bèk den pregunta ku señor Richard a hasi ora, e e kambionan ta bon onderbouwd, anto p'esei tabata falta di e gobièrnu promé. Lokual ku tin riba mesa, e por bisa nò, pero e bisa nò, e mester tambe mester ta bon onderbouwd. E por bisa gewoon nò, yo si ta mala fe tin den e punto aki. Ta p'esei mi ta haña hopi lamentabel tòg un bia mas ku E hecho ku nos tabata riba un front, ku nos ta haña awor ku nos tin, ora ku nos tin ku forma un front pa nos por saka lo mas mehor pa e pais, awor ku nos tin un front ku nos ta dividí, nos tin ku atendé ku bònta kinan, anto nos tin ku atendé ku Hulanda. Anto esei no ta yuda e kousa pa ku Kòrsou na e momento aki, pero mi por hasié en general kòrtiku i na bo rason den bo statement. Sí, mi ta duna Minister President rason en berdad den e caso ey nos tambe bin ta nota esey como Television Direct den locual ta trata e trabou di prensa pero biniendo bek na locual cu Minfin a indica pues pa locual ta trata locual cu Eustatius a indica di 2022, 2023, 2024 and so on biniendo bek riba e parti ey ta importante pa corda cu boso ta haciendo boso maximo, boso best, anto awor aki duidelijk tin tur cos calcula kico por duna e ambtenaarnan. Anto mi ta haña sumamente jammer y di lamenta cu tin henter un tabel traha awor aki di locual cu e ambtenaarnan por bay ricibi den e añanan benidero, pero cu ta simplemente awor aki depende kico. Van Huffelen òf gobièrnu hulandes ke pa por pone komo ahuste den e lei pues di normering topinkomens. Kiko sekretaria di Estado Van Huffelen eigenlijk ke? Pasobra e kos aki por bai bin masha hopi mes ku yen kambio, ku proposishon, pero depende kiko e ke, anto e ora ei the show can go on. Bon, esei ta korekto, pero nos a bin ta demostrá tòg si ku nos ta abrí pa sita na mesa. Nos semper nos a kumins'é ku un karta, anto. Mi no ke kòrta bo palabra, pero si Silvania please por a kontestá esei, si nos komo pueblo di Kòrsou tin mag di sa kiko Van Huffelen ke. Pasobra nos por dun'é hopi kos, pero wat wilt zij eigenlijk? E ta un bon pregunta, pero mi no tin arte di lesa mente di hende. Lela bini dilanti den e reunion, pero dus duidelijk niet. Danki. Danki. Meneer Pisas kier a caba di bisa loke meneer Pisas tabata pa bisa hoy? Si, dan mi bai bek tog na e parti pasobra con bai bin mi ta mi ta ilustra pueblo tog e proceso cu nos ta pasa den pa loke ta trata con nos ta bezig ta atende cu tur e puntonan cu Hulanda. Mayoria bia ta cuminsa cu un carta, awor aki nos a pone a pidié. Debí ku nos tin urgensia pa ku e tratamentu di e lei di normering topinkomens aki, pa e kontestá nos promé ku 26 di sèptèmber pa konosiendo mi sa sigur ku e puntonan ei lo wòrdu diskutí. E lo manda nan bèk pa diskutí nan riba ámtelik nivou. Despues di ei nos ta bin bèk na bestuurlik nivou. Ke men, a base di esei nos lo por yega na Sa e pensamentu promé ke sea, anto dje nan nos a prepará un tiki mas mihó pasobra e e parti mas importante ta ku nan ta komprendé ku nos tur, òf den kaso ki Kòrsou sigur, ta bezig ta wak pa e pais den momentu aki. Nos ta bezig ta hasiendo lo máksimo pa evitá ku nos tin ku wòrdu hasta puntrá pa e detaye di mas chikitu. So den komienso ta masha piká ta nos tabata haña awor aki nos no ta hañando mas pasobra nos ta kumpliendo ku tur lokual nos tin kumpliendo, anto nos ta evitá tambe di tin broyo entre nos den Den Reino. Entonces esey ta ta yudando inmensamente nos. Awor aki manera mi a bisa e ta onderbouwd, locual cu nos a manda mostrando nan temporada di nan, locual cu nan a introduci temporada awor aki nos tambe ke introduci, nos tin tene cuenta cu jurisprudencianan, nos tin tene cuenta cu tur esakinan, si no bo ta haña casonan den corte, ke men esakinan ta e discusion cu tin, pero mi ta garantisa bo pa pa contesta. Locual ta su pensamiento semper, semper cu tin un carta anto e ta bin bek, anto dje nan no ta bay ambtelijk y bestuurlijk y yega na un desishon huntu. Esei mi ta kere tambe pasa awor. Si e disidí otro, anto na parlamento nos ta wak kiko ta sosodé, pero lokual nos kier a evitá, bahala e anbo mes tambe, tabata lokual ku a pasa na Aruba, den sentido ku Aruba a yega na un palabrashon, anto den Staten nan a kambia esaki. Anto esei a kai hopi malo, anto esaki nos ta trata di evitá dor di ban negoshá delantá pa aki rato nos niun no sorpresá otro. Anto esei ta pasando. Danki. Siguiente pregunta, meneer Curibaldi. Sí, feliz dia pa un y tur presente. Mi pregunta eigenlijk, mi no sa si gabinete Pisas completo por contesta mi, ki dia nos ta bisa e kap, ki dia nos por bisa ik heb er genoeg van? Nos ta keda warda, nos ta keda stens mucho riba Hulanda, dikon nos ta mucho den Nan bisa rabo di Hulanda. Kiko ta e motibu? Di ku nos tin un un amistat ku señor Rutte, nos tin un amistat ku Hulanda. Kiko ta e motibu? Bon, mi kontestá bo pregunta te na nos den Reino. Mi ta sa ku no tin kambio den esei, ta sin ke ta e manera ku nos tin deal ku otro. Si bo bisa ku nos ta den rabo di Hulanda, mi no ta kompartí e pensamentu ku bo, pasobra si bo a nota, Gabinete Pisas dos ta tratando mas tantu posibel Di no ta dependiente di Hulanda, si bo wak tambe nos no tin mester awoki fondo di likides, ya kaba esaki ta demostrando ku nos ta mustrando nos independensia finansiero ku nos ke mes ke trata na hasi tur lokual ta na alkanse pa e pueblo di Kòrsou. Esei ta demostrando den momento aki, anto nos ta sakando Frutanan feché, anto esei mi a bisa yera tambe, ta p'esei nos tin ku evitá ku den e kuadro ku nos ta hasiendo nos bèst, ku semper nan a kustumá ku nos tin ku bin bati na porta i nos ta hasiendo esaki pa duna nan e oportunidat di por hasi esaki. Na e momento aki nos no tin reklamo den nos direkshon, nos ta bezig ku landspakket di kual esaki ta kanando Hopi bon, nos tin falta di personal si pa por caba esakinan, pero a lo menos nos ta mustrando e e parti ey y esey ta mustrando cu e ta bayendo bon. Kimen, na nos concepto, mi ta bolbe bin bek e ta bay riba e locual ta e accion djey era, e accion djey ta swak bo posicion. Pa ku Hulanda, pasobra esaki ta mustra ku nos pais ta dividí, nos a yega na e union, pero aparentemente nos no ta gusta union riba e pais aki, pero nos komo gabinete pisas ta sigui boga pa e union, anto laga tur hende, sigur e bondnan, pasobra ta esei mi ta keda riba dje na e momento aki, bondnan mira i realisá ku si bo ke hasi algu otro, mi a mira riba red sosial awor i ta nan ta wòrdu akusá di tin un agenda polítiko, mi ta spera ku esaki ku no, esaki no ta bai yuda e pais awor aki pasobra nos ta den un krisis ke ta bai. Mi ta bai hasi un pregunta na nos minister di Finanzas, si ta posibel e por kontestá òf minister Pisas mes. Minister a bisa aworati ku ta warando dia 26 awor un kontesta, anto si dado kaso no bin ku un kontesta ta bai parlamento ku un lei tòg, si mi no ta erá. Si ta mente loke ku minister a bisa. Mi ta repetí loke Minpres a bisa un ratu ei, Den práktika ta dus fika op ambtelijk niveau ora e nan ta bin negosiashon, anto despues ta bin op politiek niveau, fika ora e nan staatssecretaris i i minister presidente. I ami ta sinta na mesa pa nos atendé e tema akinanan. Esta e prosedura normalmente ora ku nos ta atendé ku Hulanda, kual bo na mesa bo ta keda sinta pa huntu nos por yega na un solushon pa un problema. Sí, pero minister a bisa den minister su introdukshon ku minister a manda un karta ku ta wardando te dia 26 pa un kontesta. Si dia 26 e minister aki no a bisa no na tur e loke ku boso a bisa, minister ta a bisa ku minister ta bai hiba henter koki parlamento pa bin ku lei etcetera etcetera. Ta bai warda eigenlijk te e dia 26 ta bin ku lei of a kuminsá skibi un karta kaba pa parlamento pa nan atendé fu e worki? Pa ta duidelijk, ora ku mi a entregá e vierde nota van wijziging, mi a manda parlamento, mi a pidi presidente di parlamento tambe pa pone e proposishon di lei aki riba agenda pa nan por atendé. Esei a tuma lugá kaba, esta unu. Mi ke pa ta hopi duidelijk ku e proposishon di lei no ta sea gobièrnu e ta, e ta na parlamento, ta parlamento tin ku atendé. Loke ta sosodé ora ki nan ta ku bo tin un technische briefing. Dus parlamento a skohe pa skucha ekspertonan pa nan por haña mas informashon i djaluna awor e reunion ta kontinuá. Pero antisipando e proseso legislativo den Staten, nos di gobièrnu a pidi Staatssecretaris e si e kier duna wak si nos lo por hasi sierto adaptashon. Entonces si e bai djakuerdo lo bira na un di sinku nota pa wijziging ku Gabinete Pisas ta manda Staten. Entonces nan manera mi ta repeti atrobe, bo no tin ku sinta warda e dia 26, bo simplemente den praktijk ta tuma lugar ta ku op ambtelijk niveau ya kaba tin kombersashon, ta fula tera, ta negosha pa asina nos por yega na un solushon satisfaktorio pa e problema aki. Mi penultimo pregunta. Un kos ku mi kier a djis sa, mi no sa si gabinete boso lo por kontestá ku ta ministernan. Ayera señor Tejera a bisa ku boso komo gabinete tin sèn, mi manera ama skucha ku gabinete Pisas tin sèn, anto ta kere sa den ke forma ta gasta e sèn. Awor Nos ku ta siudadano di pueblo ta mira ku ministernan ta biaha bai Dubai, ministernan ta biaha bai unda, fo'i unda esaki ki ta sali fo'i dje? Mi no, ami ke sa fo'i unda esaki ta bin, ta fo'i boso salaris, boso a bai fia na banko? Pa por tin un aklarashon na e parti tambe. Presentashon a keda nan varios bia a bin dilanti ku ta e entradanan di belasting, ta eseinan ta kuné gobièrnu ta kubri tur su gastunan. I dor di e proyekto di compliance a generá mas sèn di belasting. Pero ayera tambe ora ku minister presidente a duna un entrevista na Forte kinan el a bisa duidelijk tambe ku e situashon finansiero ainda ta un tiki delikado pasobra nos ta risibi bastantu sèn pero e no ta sufisiente pa kobre tur gasto di gobièrnu, spesial bo tin ku hasi eskohonan i pone prioridat. Pero mi pregunta ta fe unda a saka sèn pa bai Dubai? Fe unda sa fe unda a bin ku sèn? Kon bin ministernan ta biaha bai bin bèk awoki? Fe unda bin fe unda ta hañando sèn? Mi ta repará ku ta hasi mi mesun pregunta, mi a kontestá pero e mensahe no a yega. Entrada di belasting. Ta esei gobièrnu ta kobe tur su gastunan, dus ku entrada di belasting, ayer mi a entrega un presupuesto, anteayer mi a entrega presupuesto na parlamento, den dje bo ta mira nan un banda e begrote opbrengstennan, dus esta e sèn di belasting ku ta drenta, kiko gobièrnu ta hasi ku e sèn ei? Gobièrnu ta us'el pa paga ambtenaar, pa paga onderstand, e ta us'el pa gastu salubridat, pa. E ta us'el tambe pa deporte, etcetera, etcetera. Dus entradanan di belasting ta wòrdu usá pa por kubri gastunan di gobièrnu. Mi ta spera mi a kontestá bo pregunta asina. Dus ku sèn di belasting tambe ta usa sèn di belasting pa bai pa bai biaha kuné. Pa mi ta e ta duidelijk. No no so no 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 a menshoná ku unda for unda sèn ta for unda sèn di biahe ta. Òf boso no ke papia? E kontesta ku Minister a duna ta indiká ku e entrada di gobièrnu ta wòrdu huzá pa diferente gastu di gobièrnu. Wardá mi kabi papia. E gastunan di gobièrnu ta inkluí diferente kos manera Minister a indiká ku ta por ehèmpel e biahe pa Dubai tambe. Pa bo komprondé bon. Bo siguiente pregunta por fabor. Kla, ta kla. Oke, danki. Señor Darcy. Felis merdia na tur presente, felis merdia na Minister di Finanzas, señor Gabriel Silvano, mi nomber ta Durley Constancia, felis merdia pa señor Kit Martina y señor señor Gilmar Pisas y otro presentenan aki den. Señor Pisas den un declaracion ayera a declara y bisando cu Hulanda tin problema cu Aruba pa motibo di e manera cu Parlamento di Aruba a trata e ley di Landsverordening Normeer Topinkomens Dor ku Parlamento a trese amiendanan i moshonnan pa gobièrnu, entre otro instruí Raad van Commissarissen pa no aseptá niun propuesta di bestuur di NV i steknan pa baha salario di trahadornan, tabatin kasonan den korte kaminda ku sindikatonan a hiba gobièrnu di Aruba korte, kual korte a obligá gobièrnu pa presentá un alternativa pa kuminsá eliminá e 12.6%. Meneer tin un pregunta conciso y directo. Sí, sí, mi ta gana e pregunta. Dor cu e minister Dor cu declara. meneer ta lesando p'esey. Sí, sí, no, mi ta gana e pregunta. Danki. Mas conciso y directo, Sí. sí. Esaki a desemboca den Parlamento a trata e ley y haci cambionan e pasa e ley. A publica e ley y a cuminsa paga e 5% bek na su ambtenaar evitando un manifestacion di e tempo y un posibel caida. Pregunta, Dikon gobierno di Corsou no ta sigui e mesun pasonan di pais Aruba pa asina Laga e Parlamento trese amiendanan i moshonnan nesesario den e lei di Landsverordening Normeer Topinkomens pa, entre otro, protehá e klase trahadónan den di NV i stichtingnan pa asina por publiká e lei di LNT mas pronto posibel meskos ku pais Aruba hasi? Esaki pregunta ki ta na señor Pisas. Mi tin kuminsá na rekonosé ku tin un talento bon pa lesa notisia. No, tin bon talento. Ke men, Mi sa di, sorry, sorry pero mi sa di cua radio emisora ta, pero pa mi, bon, ya, es pa mi por cuminsa bisa nan sigur cu e tin bon talento. Esey ta sigur. Di dos, en principe, parti di e noticia, pa mi bay den dje, so mi a bisa e pida di Aruba por e subanan y si, mi ta acorda cu mi a bisa nan, pero locual ta importante pa nos comprende ta netamente locual mi a caba di splica, Tur kos tin un strategia den dje. Anto, ora bo yega den strategia, bo yega na un palabrashon den e kuadro aki, lokual nos a siña fi Hulanda, si bo desviá for di e palabrashon, bo tin problema bas grandi. Anto, nos a mira. Bo ta usa experiencia di otro. E palabracion cu Aruba ta tin cu e ta pasa e normering topinkomens di cual ya caba mi a bisa cu nos no a bay eens cu esey, tabata e ley pone riba mesa anto na momento cu a yega parlamento esey ta bibia un otro discusion so parlamento ta esun autorisa pa aproba ley anto na momento cu e haya Ku e lei ei, manera ku ta presentá ei, e ta trese su amiendanan pa e por aprob'é, e ta den su pleno derecho. Ku esei ta bira e di dos diskushon. Pero, lokual ku a susedé ta, den kuadro di negosiashon i palabrashon ku Hulanda, Hulanda ta haña ku Parlamento tambe mester ta riba un liña. Anto esei ta e parti mas fout. Anto kiko a sosodé ku na momento ku Parlamento no ta riba mesun liña ku lokual ku gobièrnu a proponé, esei na e momento aki Hulanda a konsiderá ku no ta sufisiente ku e norma topinkomens a sosodé. Lokual nos ta hasiendo komo gobièrnu na Kòrsou ta, nos ta evitá e diskushon ei pa aki ratu, pasobra nos a vòlg. e technische briefing i nos a volg entre otro mas comentarionan di parlamentarionan. Den e cuadro ey Minister di di Finanzas y su team a haci e adaptacionnan ey pa evita cu por ta aki rato na momento cu nos trece Parlamento ta bisa cu no ta bay di acuerdo cu mester trece cambio. Anto pa nos evita e discusion cu Hulanda a manda e carta alvast mustrando nan, a manda e carta tambe pueblo di Kòrsou mustrando e transparencia necesario. Anto nos ta warda e reaccion pa djena nos intercambia y yega na un solucion hunto. Ke men, nos, pa contesta bo pregunta, no por bay den mesun direccion cu Aruba, pasobra nos a mira caba kico a pasa cu Aruba, anto manera boso a mesa trece dilanti, boso a tura mi e presentacion, nos tin tur cos delinea con nos ta hacié den e añanan aki, anto nos tin cu haci tur locual ta nos alcance Pa logra esaki. Anto esaki bo ta hasiel ku e sistema di strategia. Sistema di strategia ta sinta na mesa i yega na un solushon. Ta esei nos ta hasiendo ku Lana ultimamente. Anto manera mi a bisa, pa mi bolbe bai na e pregunta di señor Richardson, esei tabata falta e gabinete promé. E gabinete promé mayoria bia no tabata duna e tegengas, anto nos ta dunando e tegengas anto onderbouwd ku hechos dor di nos ekspertonan, pasobra Kòrsou nos tin hopi di ekspertonan, ata yen di nan sinta aki ku tin un eksperensia amplio di e materia aki ku ta top tantu top inkomens i tambe e kuadro di finansa ku ta esei ta konta awoki pa pa e parti ku nos tin ku reorganisá nos pais bèk. E di dos pregunta, mirando ku posiblemente ta bin un manifestashon nashonal, gobièrnu di Kòrsou por warda wanta un shòk di un posibel veredikto den korte kaminda ku gobièrnu di Kòrsou mester presentá un alternativa pa e rekorte di 12,5 meskos ku a pasa ku gabinete Wever-Croes di Aruba? Si e por ripiti e pregunta ta bon den sentido. Si, si, lo, lo, lo mi, lo mi ripiti e pregunta, señor Pisas. Gobierno di Kòrsou por wanta un shòk di un posibel veredikto den korte ora ku e sindikatonan hiba gobierno korte ku gobierno di Kòrsou mester presentá un alternativa na korte meskos ku a pasa ku gabinete Wever-Croes na Aruba? Señor Silvania contestaba e pregunta. Permite bo, ba mi tin mi contesta bo, nos tin scheiding der machten. Señor Juez no por bay sinta riba stoel di gobierno, no por bay sinta riba stoel di parlamento. Dus ora cu juez ta atende un caso den corte, e ta atende basa riba e leynan cu ta aplicabel n'e momento ey. Anto si bo ke mi bai den e parti di manifestacion nacional, ta p'esey nos ta aki awe. So no tin conflicto cu gobierno. Sindicatonan ta para pa kita e 12,5%, gobierno ta para riba e mesun liña pa kita e 12,5%. Ke men ku otro palabra, no tin motibu pa tin un wèlga, pasobra nos, wèlga nashonal, manifestashon nashonal komo ke me, pasobra nos tur ta riba e mesun liña, anto nos tin ku fija e nanishi den e mesun direkshon pa kon nos ta bai ehekutá esaki. Anto akinan nos ta akinan tambe pa papia kosnan manera nan ta den e mesun rosea, si bo a tuma nota, si bo ta vòlg tur kos, bo por a nota tambe Ku sindikato APFO, si mi no ta erá, Hou Met Goede òf nan tur hunto, mester a manda un karta pa al parlamento tambe pidiendo sierto adaptashon pa loke ta trata e normering topinkomens. Ke men nos ta bolbe nos situashon di 2016 ku di kual e lei a pasa tempu ya e lei no por a wòrdu publiká. Pasobra ta tin diskushonnan riba e término ei pa ku e normering topinkomens, anto awor aki nos tin un lei nobo, anto nos ta bolbe haña e mesun diskushonnan ei. Kaminda e diskushonnan ei na mesa nos tin solushoné pa akinan nos tur tin e mesun pensamentu, pa tur hende sali for di e porta grandi pa akinan nos pais bai dilanti. Un indulgensia, señor Silvania ta permití mi hasi un pregunta di aclaratorio riba bo contesta? Sí, claro. Meneer Silvania a bisa cu tin scheiding de machten, pero loke nos tin tendí na Aruba cu e tempo ei e sindicatonan a logra cu wes a pone gobierno y sindicato hunto den cual gobierno di Aruba mester a presenta alternativanan na e sindicatonan con nan ta bay bou af e djes parti djes 2,5%. Anto p'esey e pregunta ta keda cu no hay un contesta ainda cu si gobierno di Corsou por wanta e mesun shock Ku gobièrnu di Aruba wanta dado momento ku e veredikto di korte sali ku gobièrnu di Aruba, esta awor gobièrnu di Kòrsou mester presentá E alternativa kon ta be bou af Gobièrnu di Kòrsou por wanta un posibel veredikto den esaki? Presentashon di meneer Eustatius el a mustra klaramente i mi ke referí bo tambe na e sheetsnan ku despues di e konferensia di prensa ku nan lo por haña e nan bo ta mustra duidelijk kon nos ta bou bou af e 12.5%. Mi ta bolbe repetí e aña kinanan e ambtenarennan aña gratificatie en bes di 3% di vakantiegeld. Otro aña nan ta haña 6% di vakantiegeld. 2023, 2024 nan ta bay haña gradualmente na indexering y tambe nan lo haña nan loontrede. Mi ke keda para ketu tambe na indexering ku ta hopi importante pasobra ora ku ambtenaar na indexering e significa tambe ku APC por paga indexeer e penshunnan pa e penshonadonan di APC. Dus mi ta trankil ku si e kaso yega korte nos por mustra korektamente ku unu bo tin un raadsbesluit den mei kaminda gobièrnu a tuma e desishon ke ke draai bèk 12.5% i mi medewerker di Financiën a presupuestá, a kalkulá kuantu e ta kosta i durante e presentashon esei tambe bin dilanti. El a wòrdu hinká den e begroting, tambe den meerjarenbegroting, pa asina ora ku ta zover nos tin e sèn presupuestá pa nos por paga e ámtenarennan ku a sufri dor di tur e medidanan akinanan. Awor mi a kontesta di señor Silvani. Por ultimo e pregunta ta na señor Silvani mes. Meneer Silvani ta kere ku e manera di goberná di entre otro di bo persona riba retnan sosial, riba entre otro e topiko di 12.5% en bes di tuma entrevista na momento ku prensa yama bo, a hasi ku entre otro e sindikatonan a lanta i eksigí nan derechi mirando ku San Antoni ta partiendo plaka? Durante di luna di augustus bo a pasa na varios medio di comunicacion y duna entrevistanan amplo y extenso. Ainda mi no haya afspraak cerca bosnan di Radio Delta pa un entrevista. Danki, señor Silvani. Bo un pregunta aclaratorio? Aclaratorio, si. Si. Ultimo, si. Si, door cu Minister Silvani, señor Silvani a referi cu no hay un contesta di of no hay entrevista ainda, nos a manda un entrevista y nos no a tene nada di señor Silvani. Mi medewerker di PR pa pasobra nos a plania diferente entrevistanan e no a bai dor ku bosnan dus tuma kontakto ku bo hefe pa e kosnan por kana mas mihó. Danki señor Silvani. Nos a pasa pa e prome ku klausura di e konferensha di prensa. Ultimo palabranan di nos prome minister, meneer Pisas. Bon, danki Corinne. Mi ta kere e pueblo di Kòrsou bosan por a tuma nota awe ku nos a bin pa nos aklará i duna oportunidat tambe na miembronan di prensa i pueblo tambe por komprondé kiko ta pasando na e pais aki. Nos ta tratando pa konstruí e pais, nos ta konvensí ku nos lo konstruí e Kòrsou kaminda ta digno di ta den aspekto di Reino un di e mihónan pa nos por bisa riba aspekto finansiero, aspekto turístiko i e aspekto di tur esakinan. Anto pa loke ta trata mundu tambe esaki nos ta bringando hopi duru. No ta fácil, hopi bia nos por tin diferencia di opinion, esei ta normal den tur locual cu nos por ta haciendo pa e pais aki, pasobra esei ta aspecto democratico, pero no por ta asina si cu normalmente nos ta duna tur explicacion di mundu, anto o toch o nos tin diferencia ei nos ta laga haci como si fuera cu e explicacion no a wordo duna. Nos a bini akinan awe pa nos por aclara tur esakinan, ban bek, ban pone nanishi den e mesun direccion, Pasobra e pais aki ta di nos tur, ta nos tur tin bai kontribuí den dje. Tin hende hasi hopi sakrifisio, tin mas ta hasiendo sakrifisio ke ta bai, pero esnan ku tin, nos tin ku kòrda riba esnan ku no tin, ban karga e pais aki pa asina aki nos sali mihó fech'é. Ke men nos gobièrnu ta habrí, nos gobièrnu ta hopi transparente, nos a sinta ku tur hende i duna splikashon, tur hende ku ta sinti e nesesidat aki aserká nos libremente pa ainan nos duna e splikashonnan nesesario pa Huntu nos construi e pais aki pa un miho mañan. Danki Prome Minister. Danki na tur ku a sigui e konferensha di prensa. Danki na tur e oradornan awe meinta. Danki na prensa ku ta tei presente. Danki na kada un ku ta tei awe meinta. Sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu pa e presentashon djawe i tambe nos ta yama boso danki. Te un próksimo bia. Pasa un felis atardi.